Živijo, danes je na vrsti pesem Nova pravila od Bigfoot mame. Vod in kitico igramo z akordi H. D, A in H-mol. Lahko uporabljamo power akorde. Če so power akordi, pomeni, da so H5, D5, A5, H5. In gre takole. Spustimo na H-molu vse tri prste, edino kazalec ostane še na vseh 5 strunah. In nadev. Spustimo sredinca in zaigramo prazno prvo. In A. Tukaj pa prstanca spustimo. In ga položimo nazaj. In H-mol. Še enkrat. Torej, in še refren. Še z komplet distorzijo. Stari Ljubljani, stari Ljubljani.